Tangiang sian si Daud, say tangi mahasitongan ale Adonai, tangion ma alu-alukon, say tareol mapinggol mutu tangiakon sian bibir na sumapangasi, say dapatan ma au sian bohim, say diatap mata mahasitongan, nunga didolo horo haki, ditikir hobonginai, didala horo au, hapedang adong jupako, hupopangi doa kapikiraku, asa unang mga lao si piamangaku. Say magjaga doau di laka-laka di jolma pasi pangarupa diaka pambainan ni jolma do pakhata ni pamanganmu. Say di ihut-ihut laka-lakaku doaka bogasmu dan mau pangalakaku. Say hodo pa jauh-jauh ay dialusi hodo au alia debata. Say tareon mapinggol mutuau tangion mahatakon. Say makasurungon mabahin akka asini roham ho ada sipak tupak tu akan nama kaporusan tuho magadapon akan nama ngalotangan musia muni. Saya ramoti maau songon anak ni mata. Seodigi maau di linggoman ni aka habongi. Magadapon parjahat akan naing mangagwau. Magadapon musuku akan namosong mangagwayau. Saya di husi nasida do tabo-tabona. Saya hajukato do di hata-hataon pamanganna. Saya di iran-iran nasida do nuwaing lakamami. Saya di mata-mata do mangopason hami tutano. Tudosot babiat na naing manogo do ibana. Jala sebukon anak ni babiat na mangongkop di akopan. Hehe mawali Adonai. Joloani ma opason ibana. Saya palua mahosaku sian pagjahat hinok ni pudangmu. Palua au ali Adonai. Maghite-hite tanganmu sian akal jom magohapok tibiot. Akan nama jalo jabang na dihango luanon gok butuhan nasida di baik kodot aktam gabea do nasida di yanak jalatari pinopag nasida do lobi-lobi nasidai ale anggo au sa idao kudo sogot boim maghite-hite hate goran pamahapokku maghaku magnagubam ia dung tak sunggulau muse.